Di mana ini? Oh, lagi di dokter. Apa kok ke dokter? Tahu nggak? Oh, karena batuk. Sakit nggak? Apa yang sakit? Oh, tenggorokannya. Kenapa bisa batuk? Makan ciki sama makan apa? Makan roti rasa apa? Jadi nggak boleh ya. Nanti kokonya jadi apa? Jadi kalau batuk nggak boleh makan apa? Kue apa yang nggak boleh? Kue coklat. Terus apa lagi? Roti apa? Coklat. Terus nggak boleh makan apa lagi? Makan es itu nggak boleh. Terus nggak boleh makan apa lagi? Iya. Terus yang boleh makan apa kalau lagi batuk? Makan nasi. Sama apa? Ya, sama apa lagi? Brokoli ya maksudnya. Iya, cepat sembuh ya.